الله أكبر، الله أكبر. Гьелъ рагӀиги пишаги кӀиябго данде ккезе ккула. ГьечӀунани дагӀваталдасанги пайда букӀуларо. ДагӀи халкъ исламалде ахӀулев чи ккула халкъалъе кунчӀи кьулев чи. КунчӀи кьезе кканани плюсги минусги къварагӀула, чирхъие къварагӀулеб киниги, плюсги минусги ккула гъосул, рагӀиги бицулев хабарги гьабулев гӀамалги данде бачӀи. Гьеб бачӀиялъул къадаралъ баракатги лъуна, бачӀунгутӀиялъул къадаралъ баракатги бахъана. ГьабсагӀат нуж дихъ балагьун рукӀула гьаб русулъ, щибдай дица гьабила левый жо. Кквезеги балагьун чӀун рукӀула чангиял, дун кьурлъун кквезе жужахӀалда асан, нуж дида асан ине рукӀине. Цинги нецаги хӀаракат бахъизе ккула нужер балагьаздасан цӀунизе. Гурищха? Дир балагьаздалъун нуж жужахӀалъуреги рачӀугу тезе. Гьедин гурунани, букьа-букьарабги гьабун, цохӀо минбаралда тӀадеги вахъун, вагӀзабиги гьарун, чи Аллагьас вуссун алжаналъулъ лъулеви? Кидавцин лъулар. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо. إذ العلم, гӀелмуин абунани, والعمل, гӀамалги гӀелмуги, بلا اقتداء الشرع, шаргӀалда нахъги вилълъинчӀого. ضلالة, гьеб бугебгуйла къуси. Гьеб бугебгу къуси, гьеб буго ал-Имаму Гъазалиясул рагӀи. Ай, асахӀаб, кьучӀаб, авла, рекъараб, лъикӀаб, гьелда тӀадчӀей гьаби буго чияс. Жив вукӀунгутӀиги буго загӀипалщинал нухал ралагьулев. ГӀелму тӀалаб гьабунинги абун чи вукӀине бегьуларо хьун лъала баса веххевулевлъун. Дов чияс бицанин бицулев нижее, цинги ха, щивилего Давуду Загьириясул мазгьабалда цо нух рагӀулин, ад Аллагьги балагьун вугин, кӀиявго малаик хӀужжаялъеги чӀезавун цуя ячиз бевли жиндиего. Вай, гьедин батани гъосу жиндирго эбел ячизе юха эмен хун ватани. Гурила, яги гъосу яс ятани гъой кьезе йиго. Гьал чияразда ад гъос эксперимент гьабиялдасаги рачӀа цо гъосда ад нилъеца гьабилин лъикӀ гьечӀи. Цинги гьединаб къадараб жо гьедин гьабуни, гьаб шаригӀаталъул щиб лъугьулеб? Нилъехъе щвезегӀан гьедин гьавун букӀара, нилъехъе щиб щвезе букӀараб? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цо-цояз абула имам Малики мазгьабалдайла савъатайни кӀиябго цебеса нахъасебха главный гӀаврат бахчани гӀула рагӀула. Ле, дир диналъул вац, мун дур мазгьаб лъаларев жагьил чи, ШафигӀи мазгьаб лъаларев гьав мун Малики мазгьабалдагӀаги кин ккарав? Гурищха? Мун дов мазгьабалдагӀи кин ккарав? Цо кӀиабилебги жиб-жиб мазгьабалъул истилахӀ правила букӀула. Гьаб дур мазгьабалъул правилаги лъаларев, истилахӀги лъаларев мун, досул мазгьабалъул истилахӀал лъан лъугӀунищ дуда ругел? Гьединанго досул мазгьабалда гьеб рагӀи, мугӀтамадиябищ буго мугӀтамадияб, кьучӀабищ кьучӀаб, гуребищ буго дуда лъалищ? Лъабабилебги, имам Малики замания жакъа дуниялалъул рукъу хӀукуматаз закони куцалъ однополный бракал рукӀанищ риччан, гьанжи кету бихьанигицин руртул гӀадамал долда хадув, мун вихьанани щибде букӀина кӀиго рахъги бахчун. Я, гьел цо жуни цинги те цо ГӀабдаллас абизе, я гъари гъов ГӀабдалласул гъоб накълу гьабулев, гьав ГӀабдал кинав вукӀулев? Бищунго интерес нижее кьула цинги, мадрасаялда цӀалулел абулез гъол жал хӀалтӀизарул рихьараб махалъ. Общий баня бахъе алцинги палавка бахъулел рихьараб маха гъура ругел гӀицӀал маймалаказда гьуркьуре. Гьединищ дин цӀунулеб, уйиле? Кибха цинги Ибну ГӀумарил, цинги ха къиса бугеб, ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб бугеб, парноялде жив улаанила беразда жуги бухьун, жинца жиндир тӀажуги бухьун, цущинаб цӀину бахун гӀудубе ине гурин гъобин абун, гӀавратги бахчун букӀине кколеб куцалъ беразда жуги бухьун, цущинаб дов дува чурдулесул араб жинда бихьичӀого букӀине, къетлъехунги вуссун чурдуланила Ибн ГӀумар. Досда цинги гьев имам Маликил дуца бусулел рагӀи лъачӀогойищха букӀараб, гьав мун ватун цинги бищун лъикӀ лъалев, уй? Гьеб ккола шаргӀалда жаниб гьабулеб талагӀуб. Нужеда ккоге цохӀо «Къала Аллагь, къала Расулуллагь» абун дол чияз гурони, гьаб нилъеца итуги бахъун битӀизен кинабго гьавун бугебин абун. Бугеб унти ккола жив-жив чиясда жив дин цӀунулевиланги кке, гъолда цадахъ кӀвараб куцалъ гъо биххулелги рукӀи. Гьеб буго балагьалда гӀадиги балагь умматалде рещтӀараб, Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго рухсабазда рекӀун, рухсабазда рекӀун, хӀажат ккарамаха, чара гьечӀолъиялда аскӀоб, мазгьабалде ине гьукъи гьечӀо, гьукъун гьечӀо. Гьеб ккола гӀиндал дарура, чара гьечӀолъиялда аскӀоб, чара гьечӀолъиялда аскӀоб. Мисалалъе бусани, нужее мисал бачулеб буго. Шамалъул кӀиго гӀалимчи нижее бицараб ниж къватӀир цӀалулеб махалъ, ШафигӀи мазгьабалъул гъол лъугьула тӀаваф гьабизейин абун, тӀаваф гьабизейин абун ШафигӀи мазгьабалда, ШафигӀи мазгьабалда чӀужугӀадамалда квер хъвани какичури биххулелъидал, имам Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалде ине такълидги гьаричӀого, ШафигӀи мазгьабалда гьабилин абун. ТӀавафалъул ахирасеб круг гьабулеб махалъ, руссун цо кӀиго чӀужугӀадамалъ зуду рехизе дагьаб жо хутӀанила гъол. Дуба хӀанкъари букӀулелъидал, биххун какичури ун чуризе. Хадуб лъаму гъозда гъодин гъоб тӀубазехъинеб гьечӀеблъи, гъодинаб чара гьечӀолъиялда аскӀоб, захӀмалъиялда аскӀоб, ихтилафул аимма рахӀма, имамзаби хилифлъи рахӀмат ккола. Ще, гъол гьечӀо жододасанго хӀукму бусарал, гъоз бусарабги Къуръанги ккола, гъоз бусарабги хӀадис ккола. Амма щибгоцин жиндие захӀмалъиги къварилъиги гьечӀого, живго мазгьабалдасан, аниве кӀанцӀун, дуве кӀанцӀун, гъуве кӀанцӀун, гӀанкӀ гӀадин улев чи цо къуялъ гӀодов вуртун ватула, гьелъ фискъуялде тӀуритӀел гьабула, гьел жал бегьуларо. Гьев цо гӀалимчиясда абун буго цоялъ жиндие нух щейин батуларебин абун. МагӀли вукӀана ХӀасани МухӀаммад абун цӀаларав чи, мунагьал чураги жиндир, цинги дос абун буго, дуе нух гьабизе жо булдузерищин вугевин абун. Гьаб нужедаго, нужеего батулагуриха нух абидал абун буго гъос, цӀе бахараб бакӀалдасан хӀамаги бахуларин абун. Гьеб цӀе бахулин абун кьураб батлъи гьабе гӀалимчи вукӀайиланги хъван бугеби? ГьечӀо, гьебги лъазе ккола.